Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисенче хапсакай тупӑшӑвне 67 спортсмен хутшӑнчӗ. Вӗсем Таджикистанран, Иранран, Узбекистанран, Афганистанран, Турцирен, Раҫҫейрен тата ытти ҫӗршывран. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне Якутирен 16, Карачай-Черкес Республикинчен 2, Тутарстанран 3, Чӑваш Республикинчен 20 спортсмен кӗнӗ. Спортӑн ку тӗсӗ юлашки ҫулсенче аталанса пырать. Ҫак тата ытти пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Якутири Хапсакай Федерацийӗн вице-президенчӗпе Вячеслав Нестеровпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Хапсакай тӗсӗнче спортсменсем сакӑр категорире медальсем вылянтарчӗҫ. Чӑваш Ен каччисем пӗр ылтӑн тата икӗ бронза медальне тивӗҫрӗҫ. Роман Иванов, Станислав Мисяков, Евгений Павлов. Пухмача медальсемпе тултаракансем. Чӑвашсемшӗн спортӑн ку тӗсӗ ҫӗнӗ, апла пулин те пысӑк ҫитӗнӳ кӑтартрӗҫ. Якути спортсменӗсем 15 медальлӗ пулчӗҫ. Ҫапла пулмалла та. Кунта 1932-мӗш ҫултанпа хапсака енӗпе тупӑшусем ирттереҫҫӗ. Вячеслав Анатольевич чӑваш спортсменӗсене Якутине пырса курма чӗнчӗ. Вӑл Чӑваш Ен пур спортсмена та хапӑл туса кӗтсе илнине палӑртрӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем тӗрӗк халӑхӗсен хапхине уҫма та, ҫав вӑхӑтрах пӗрле ҫӗнӗ проектсем йӗркелеме те май параҫҫӗ, терӗ Вячеслав Нестеров. Алина Сусметова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.